أيها المشتاقون إلى رؤية جماله صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل وسلم وبارك عليه رسوله يقظة ومناما ويسلم ويبارك عليه. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى سيدنا محمد اشرف بدر في الكون شراقا. يا رب صل على محمد يا رب صل أكرم داعي يدعو إلى الحق. يا رب صل على محمد يا رب صل عليه وسلم محمد المصطفى الصادق المصدق. يا رب صل على أحلى الوراء منطقا وأصداقا. يا رب صل على محمد يا رب صل عليه وسلم على محمد أفضل من بالتقى تحقق. يا رب صل على من بالسخاء والوفاء تخلق. يا رب صل على محمد يا رب صل عليه وسلم. صل على محمد واجمع من الشمل ما تفرق. يا رب صل على وسهل ما قد تعوق. يا رب صل على محمد يا رب صل عليه وسلم على محمد وافتح من الخير كل مغلاق. يا رب صل على وآله ومن بالنبي تعلق. يا رب صل على محمد يا رب صل عليه وسلم. يا رب صل على محمد وآله ومن للحبيب عشاق. بعدد النبي توثاق. يا رب صل على محمد يا رب صل عليه وسلم. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
لقد جاءكم رسول من أنفسكم عزيز عليه ما عنتم حريص عليكم بالمؤمنين رؤوف رحيم فإن تولوا فقل حسبي الله لا إله إلا هو عليه توكلت وهو رب العرش العظيم إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل وسلم وبارك عليه السلام عليك زين الأنبياء السلام عليك أفضل الأنبياء السلام عليك زين الأنبياء السلام عليك أفضل الأنبياء السلام عليك
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله القوي سلطانه، الواضح برهانه، المبسوط في الوجود كرمه وإحسانه. تعالى مجده وعظم شانه، خلق الخلق لحكمة وطوى عليها علمه، وبسط لهم من فائض المنة ما جرت به في أقداره القسمة، فأرسل إليهم أشرف خلقه وأجل عبيده رحمة، تعلقت إرادته الأزلية بخلق هذا العبد المحبوب، فانتشرت آثار شرفه في عوالم الشهادة والغيوب. فما أجل هذا المن الذي تكرم به المنان، وما أعظم هذا الفضل الذي برز من حضرة الإحسان صورة كاملة ظهرت في هيكل محمود، فتعطرت بوجودها أكناف الوجود، وطرزت برد العوالم بطراز التكريم. اللهم صل وسلم أشرف الصلاة والتسليم على سيدنا ونبينا محمد الرؤوف الرحيم. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله. تزل الحق في عالم قدسه الواسع، تزل ينقضى بانتصار فضله بالقريب والساسع، وله الحمد الذي لا تنحصر فراده بتعداد، ولا يولد قراره بكسرة ترداد، حيث أبرز من عالم الإمكان صورة هذا الإنسان، ليتصرف بوجوده الثقلان، وتندثر سراره في الأكوان، فما من ذهن اتصل به قلب منيب إلا من سوابغ فضل الله على هذا الحبيب. يا لقلب سروره قد توالى بحبيب عم الأنام نوالا، ذل من صرف الوجود بنور، ومر الكون بهجة وجمالا، كنت رقى بالحسن على مقام، وتناهى بمجده وتعالى، لاحظت العيون بما استنده بصرا كاملا يزيح الضلالا، وهو من فوق علم ما قد رأته رفعة في صونه وكمالا، فسبحان الذي أبرز من حضرة الامتنان ما يعجز عن وصفه اللسان، ويحار في تعقل معانيه الجنان، اندثر منه في عالم البطون والظهور ما ملأ الوجود الخلق أنوار عليه، فتبارك الله من إله كريم، بسرتنا آياته بذكر الحكيم ببسارة، لقد جاءكم رسول من أنفسكم عزيز عليه ما عنتم حريص عليكم بالمؤمنين رؤوف رحيم. فمن بعد هذه البزارة وتلقاها بقلب سليم، وقد هدي إلى صراط مستقيم. اللهم
صل وسلم أشرف الصلاة والتسليم على سيدنا ونبينا محمد الرؤوف الرحيم. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله وبارك عليه وعلى آله. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له شهادة تعرب بها اللسان عما تضمنه الجنان من التصديق بها والإذعان، تثبت بها في الصدور من الإيمان قواعده، وتنوح على أهل اليقين من سر ذلك الإذعان والتصديق شواهد. وأشهد أن سيدنا محمدا العبد الصادق في قوله وفعله والمبلغ عن الله ما أمره بتبليغه لخلقه من فرضه ونفله، عبد أرسله الله للعالمين بشيرا ونذيرا فبلغ الرسالة وأدى الأمانة، وهدى الله به من الأمة بشرا كثيرا، فكان في ظلمة الجهل للمستبصرين سراجا وقمرا منيرا. فما أعظمها من منة تكرم الله بها على البشر، وما أوسعها من نعمة انتشر سرها في البحر والبر. اللهم صل وسلم بأجل الصلوات وأجمعها وأذكى التحيات وأوسعها على هذا العبد الذي وفى بحق العبودية وبرد فيها في خلعة الكمال، وقام بحق الربوبية في مواتن الخدمة لله، وأقبل عليه غاية الإقبال. صلاة يتصل بها روح المصلي عليه، صلاة يتصل بها روح المصلي عليه، صلاة يتصل بها روح المصلي عليه. فينبسط في قلبه نور سر تعنقه به وحبه، ويكتب بها بعناية الله في حسبه. وعلى آله وصحبه الذين ارتقوا صهوة المجد بقربه، فتفيأوا دنان الشرف الأصلي بوده وحبه، ما أبطل الأكوان بنفي ذكراه النسيم. اللهم صل وسلم أشرف الصلاة والتسليم على سيدنا ونبينا محمد الرؤوف الرحيم. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله. لا إله إلا الله، الله الله يا مولانا. لا إله إلا الله، الله أكبر. لا إله إلا الله.
وسلم وبارك عليه وعلى آله. أما بعد، فلما تعلقت إرادة الله في العلم القديم بظهور أسرار التخصيص للبشر الكريم بالتقديم والتكريم، نفذت القدرة الباهرة بالنعمة الواسعة والمنة الغامرة، فانفلقت بينة التصوير في العالم المترك الكبير عن جمال مشهود بالعين. حاول لوصف الكمال المطلق والحسن التام والزين، فتنقل ذلك الجمال الميمون في الأصناف الكريمة والبطون، فما من صلب ضمه إلا وتمت عليه من الله النعمة. فهو القمر التام الذي يتنقل في بروجه ليتشرف به موضع استقراره وموضع خروجه. وقد قضت الأقدار الأزلية بما قضت، وأظهرت من سر هذا النور ما أظهرت، وخصصت به من خصصت، فكان مستقره في الأصناف الفاخرة والأرحام الشريفة الطاهرة، حتى برز في عالم الشهادة بشرا لا كالبشر، ونورا حير الأفكار ظهوره وبار. فتعلقت همة الراكب من هذه الحروف بأن يركب في هذا القرطاس ما ولديه من عجائب ذلك النور معروف. وإن كانت الألسن الهدف بعشر معشار أوصاف ذلك الموصوف تشويقا للسامعين من خواص المؤمنين وترويحا للمتعلقين بهذا النور المبين. وإلا فأنها تعرف الأقلام عن شؤون خير الأنام، ولكن الزنين تدوين ما فضوا من سير أشرف المخلوقين وما أكرمه الله به في مولده من الفضل الذي عم العالمين. وبقيت رايته في الكون منشورة على مر الأيام والشهور والسنين، داعي التعلق بهذه الحضرة الكريمة ولعج التشوق إلى سمع أوصافها العظيمة. ولعل الله يرضى بالمتكلم والسامع، ولعل الله يرضى بالمتكلم والسامع، ولعل الله يرضى بالمتكلم والسامع، فيدخلان في شفاعة هذا النبي الشافع ويتروعان بروض ذلك النعيم. اللهم صل وسلم أشرف الصلاة والتسليم على سيدنا ونبينا محمد الرؤوف الرحيم. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله. وقد آن للقلم أن يخط ما حركته فيه الأنامل مما استفاده الفهم من صفات هذا العبد المحبوب الكامل وشمائله التي هي أحسن الشمائل. وهنا حسن أن نثبت ما بلغ إلينا في شأن هذا الحبيب من أخبار وآثار. يتشرف بكتابته القلم والقرطاس وتتنزه في حدائق الأسماع والأبصار. وقد بلغنا في الأحاديث المشهورة أن أول شيء خلقه الله هو النور المودع في هذه السورة. فنور هذا الحبيب أول مخلوق برز في العالم، ومنه تفرع الوجود خلقا بعد خلق فيما حدث وما تقادم. وقد أخرج عبد الرزاق بسنده عن جابر بن عبد الله الأنصاري رضي الله عنهما قال: قلت يا رسول الله بأبيه وأمي أخبرني عن أول شيء خلقه الله قبل الأشياء. قال: يا جابر إن
إن الله خلق قبل الأشياء نور نبيك محمد صلى الله عليه وسلم من نوره. وقد ورد من حديث أبي هريرة رضي الله عنه أنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم كنت أول النبيين في الخلق وآخرهم في البعث. وقد تعددت الرواية بأنه أول الخلق وجودا وأشرفهم مولودا. ولما كانت السعادة الأبدية لها ملاحظة خفية اختصت من شاءت من البرية بكمال الخصوصية، فاستودعت هذا النور المبين أصلاب وبطون ما شرفته من العالمين، فتنقل هذا النور من صلب آدم ونوح وإبراهيم حتى أوصلته يد العلم القديم إلى من خصصته بالتكريم أبيه الكريم عبد الله بن عبد المطلب ذي القدر العظيم، وأمه التي هي في المخاوف آمنة السيدة الكريمة آمنة، فتلقاه صلب عبد الله فألقاه إلى بطنها فضمت أحشاؤها بمعونة الله محافظة على حق هذه الدرة وصونها، فحملته برعاية الله كما ورد عنها حملا خفيفا لا تجد له ثقلا ولا تشكو منه ألما ولا عللا، حتى مر الشهر بعد شهر من حمله وقرب وقت برزه إلى عالم الشهادة لتنبسط على أهل هذا العالم فيوضات فضله وتنتشر فيه آثار مجده الصميم. اللهم صل وسلم واشرف الصلاة والتسليم على سيدنا ونبينا محمد الرؤوف الرحيم. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله. ومنذ علقت به هذه الدرة المكنونة والجوهرة المصونة والكون كله يصبح ويمسي في سرور وابتهاج بقرب ظهور إشراق هذا السراج، والعيون متشوفة إلى بروز متشوقة إلى التقاط جواهر كنوز. وكل دابة لقريش نطقت بفصيح العبارة معلنة بكمال البشارة، وما من حامل حملت في ذلك العام إلا أتت في حملها بغلام من بركة وسعادة هذا الإمام. ولم تزل الأرض والسماوات متضنبخة بيطر الفرح بملاقاة أشرف البريات وبروزه من عالم الخفاء إلى عالم الظهور بعد تنقله في البطون والظهور، فأظهر الله في الوجود بهجة التكريم وبسط في العالم الكبير مائدة التشريف والتعظيم ببروز هذا البشر الكريم. اللهم صل وسلم أشرف الصلاة والتسليم على سيدنا ونبينا محمد الرؤوف الرحيم. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله. فحين قرب أوان وضع هذا الحبيب
الحبيب. أعلنت السماوات والأرضون ومن فيهن بالترحيب، وأمطار الجود الإلهي على أهل الوجود تسج، وألسنة الملائكة بالتبشير للعالمين تعيش. سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر. سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر. سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر. والقدرة كشفت قناء هذا المسؤول ليبرز نوره كاملا في عالم الظهور، نورا فاق كل نور، وأنفذ الحق حكمه على من أتم الله عليه النعمة من خواص الأمة أن يحضر عند وضعه أمة تأنيسا لجنابها المسعود، ومشاركة لها في هذا السماط الممدود. فحضرت بتوفيق الله السيدة مريم والسيدة آسية ومعهما من الحور العين ما قسم الله له من الشرف بالقسمة الوافية. فأتى الوقت الذي رتب الله على حضوره وجود هذا المولود، فانفلقا صبح الكمال من النور عن عمود، وبرز الحامد المحمود مذعنا لله بالتعظيم والسجود. صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم. صلى الله على محمد يا ربي صل وسلم. شرق البدر علينا وختفت بدر التمام مثل حسن ما رأينا
وسلم صلى الله على محمد يا ربي صلي وسلم صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم صلى الله على محمد يا ربي صلي وسلم. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله. ولقد اتصف صلى الله عليه وسلم من محاسن الأخلاق بما تضيق عن كتابته بطون الأوراق. كان صلى الله عليه وسلم أحسن الناس خلقا وخلقا وأولهم إلى مكارم الأخلاق سبقا وأوسعهم بالمؤمنين حلما ورفقا. بر الرؤوف لا يقول ولا يفعل إلا معروفا. له الخلق السهل واللفظ المحتوي على المعنى الجزل. إذا دعاه المسكين أجابه إجابة معجلة صلى الله عليه. وهو الأب الشفيق الرحيم لليتيم والأرملة. وله مع سورة أخلاقه الهيبة القوية التي ترتعد منها فرائص الأقوياء من البرية. ومن نشيط به تعطرت الطرق والمنازل وبعرف ذكره تطيبت المجالس والمحافل. فهو صلى الله عليه وسلم جامع الصفات الكمالية والمنفرد في خلقه وخلقه بأشرف خصوصية. فما من خلق في البرية محمود إلا وهو متلقا عن زين الوجود. أجملت في وصف الحبيب وشانه وله العلا في مجده ومكانه. أوصاف عز قد تعالى مجدها أخذت على نجم السها بعنانه. وقد انبسط القلم في تدوين ما أفاده العلم من وقاع مولد النبي الكريم وحكاية ما أكرم الله بهذا العبد المقرب من التكريم والتعظيم والخلق العظيم. فحسن مني أن أمسك أعنة الأقلام في هذا المقام وأقرأ السلام على سيد الأنام. السلام عليك أيها النبي ورحمة الله وبركاته. السلام عليك أيها النبي ورحمة الله وبركاته. السلام عليك أيها النبي ورحمة الله وبركاته. وبذلك يحسن الختم كما يحسن التقديم. فعليه أفضل الصلاة والتسليم. اللهم أشرف الصلاة والتسليم على سيدنا ونبينا محمد الرؤوف. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين وصلي وسلم على سيدنا محمد في الأولين وصلي وسلم على سيدنا محمد في الآخرين وصلي وسلم على سيدنا محمد في كل وقت وحين وصلي وسلم على سيدنا محمد في الملأ الأعلى إلى يوم وصلي وسلم على سيدنا محمد حتى ترث الأرض ومن عليها وأنت خير الوارثين. ولما نظم الفكر من أوصاف المحمدية عقودا توجهت إلى الله متوسلا بسيدي وحبيبي محمد صلى الله عليه وسلم أن يجعل سعي فيه مشكورا وفعلي فيه محمودا ويكتب عملي في الأعمال المقبولة وتوجهي
جميع في التوجهات الخالصة والصلات الموصولة. اللهم يا من إليه تتوجه الآمال فتعود ظافرة، وعلى باب عزته تحد الرحال فتغشاها منه الفيوضات الغامرة، نتوجه إليك بأشرف الوسائل لديك سيد المرسلين عبدك الصادق الأمين سيدنا محمد الذي عمت رسالته العالمين، أن تصلي وتسلم على تلك الذات الكاملة مستودع أمانتك وحفيظ سرك وحامل راية دعوتك الشاملة، الأب الأكبر المحبوب لك والمخصص بالشرف الأفخر في كل موطن من مواطن القرب ومظهر قاسم إمدادك في عبادك وساكك إرشادك لأهل ودادك سيد الكون وأشرف الثقل العبد المحبوب الخالص المخصوص منك بأجل الخصائص. اللهم صل وسلم عليه وعلى آله وأصحابه وآل حضرة اقترابه من أحبابه. اللهم إنا نقدم إليك جاه هذا النبي الكريم، توسل إليك بشرف مقامه العظيم أن تلاحظنا في حركاتنا وسكناتنا بعين عنايتك، وأن تحفظنا في جميع أطوارنا وتقلبتنا بجميل رعايتك وحصين وقايتك، وأن تبلغنا من شرف القرب إليك وإلى هذا الحبيب غاية آمالنا، وتتقبل منا ما تحرقنا فيه من نياتنا وأعمالنا، وتجعلنا في حضرة هذا الحبيب من الحاضرين، وفي طرائق اتباعه من السالكين، ولحقك وحقه من المؤذن، ولأهدك من الحافظين. اللهم إن لنا أطمعا في رحمتك الخاصة فلا تحرمنا، وظنونا جميلة هي وسيلتنا إليك فلا تخيبنا. آمنا بك وبرسولك وما جاء به من الدين، وتوجهنا به إليك مستشفعين أن تقابل المذنب منا بالغفران، أن تقابل المذنب منا بالغفران، أن تقابل المذنب منا بالغفران، والمسيء بالإحسان السائل بما سأل، والمؤمل بما أمل، وأن تجعلنا من نصر هذا الحبيب ووزر وولاه وظاهره، وعم ببركته وشريف وجهته أولادنا ووالدينا وأهل قطرنا ووادينا وجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات في جميع الجهات، وأدم راية القبل المقدار منشورة، ومعالم الإسلام والإيمان بآلها معمورة معنا وصورة، واكشف اللهم كربة المكروبين وقضي دين المدينين، واغفر للمذنبين، وتقبل توبة التائبين، وانشر رحمتك على عبادك المؤمنين أجمعين، واكفي شر المعتدين والظالمين، وابسط العدل بولاد الحق في جميع النواحي والأقطار، وأيدهم بتعييد من عندك ونصر على المعاندين من المنافقين والكفار، واجعلنا يا رب في الحصن الحصين من جميع البلايا، واجعلنا يا رب في الحصن الحصين من جميع البلايا، واجعلنا يا رب في الحصن الحصين من جميع البلايا، وفي الحرز المكين من الذنوب والخطايا، وأدمنا في العمل بك وصدق في خدمتك قائم، وإذا توفيتنا فتوفنا مسلمين مؤمنين، واختم لنا منك بخير أجمعين، وصل وسلم على هذا الحبيب المحبوب الأسامي والأرواح والقلوب، وعلى آله وصحبه ومن إليه منسوب، وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين. فلسبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين، بسر سورة الفاتحة. Jemaah sekalian yang sama-sama dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Alhamdulillah, acara seperti biasa lancar
Dan alhamdulillah hadir di tengah-tengah kita cucu Rasulullah, zuriat Rasulullah. Nantinya insyaallah menyampaikan selamat rohani. Insyaallah menyampaikan selamat rohani nama beliau Habib Muhammad Najib Al-Habsyi dari Jawa Timur, tepatnya di Probolinggo. Orang Jawa Timur ada sini. Alhamdulillah. Hadir di tengah-tengah kita juga guru kita bersama Guru Muhammad Syaihu, Guru Berkat Sidin, guru-guru dan lain banyak juga hadir. Mudah-mudahan berkat hadirnya Habib guru-guru tempat ini menambah keberkahan di majelis ini. Kita ringkas saja, kita dengarkan salaman rohani yang disampaikan oleh Al-Mukarram Al-Alim Al-Habib Muhammad Najib Al-Habsyi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah, alhamdulillah, thumma salatu wassalamu ala rasulillah Sayyidina Maulana Muhammad ابن عبد الله الذائم بحقوق الله ما ضاقت الله وفرجها الله. قال سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي برحمتك يا أرحم الراحمين. أما بعد, yang ulun muliakan segenap tuan guru yang hadir di tempat ini di malam hari ini, dan juga yang bersama ulun tadi Guru Syekhu, dan yang terkhusus guru kita Guru Asbihani, kita doakan mudah sehat walafiat, panjang umur fi taatillah wa rasulih, dan mudah-mudahan kita yang berkumpul di tempat ini hadirin hadirat merupakan tempat yang diberkahi oleh Allah Subhanahu wa taala. Mudah-mudahan berkat apa yang sudah kita baca tadi menjadi sebab mendapat syafaat Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Amin ya rabbal alamin. Hadirin hadirat yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala, suatu keberuntungan yang bisa hadir di tempat ini, salah satunya untuk membaca Maulid Nabi, memuji dan mengagungkan Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mudah-mudahan menjadi satu modal kita mendapat syafaat Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jadi bila orang itu hanya mengandalkan sembahyang saja atau mengandalkan ilmu saja, tapi tidak diiringi dengan salawat kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sebagaimana dikatakan oleh ulama, walau annal abda jaa yaumal qiyamati bihasanati ahli dunya wa lam yakun fiha salatu ala nabi sallallahu alaihi wasallam ruddat alaihi wa lam tuqbal. Seandainya karena di hari kiamat itu seorang hamba datang menghadap kepada Allah dengan membawa kebaikan pahala penduduk dunia ini. Nah, saking kencang ini orang Banjar ke sini. Campur lah, bila campur kita bahasa Inggris saja, bahasa Indonesia. Membawa kebaikan penduduk dunia. Kita bayangkan bagaimana ibadahnya itu. Tetapi ketika menghadap kepada Allah, ibadahnya luar biasa, salatnya luar biasa, puasanya luar biasa, haji setiap tahun mungkin, umrah setiap bulan, tapi tidak ada dalam ibadahnya itu yang dia persembahkan kepada Allah salawat kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kosong salawatnya, minus salawatnya. Maka apa yang terjadi? Ruddat alaih. Ibadahnya akan dikembalikan kepada orang tadi, walam tuqbal, dan tidak diterima oleh Allah Subhanahu. Bagaimana orang tadi melupakan Nabi Muhammad, sedangkan salat, puasa, semua ibadah itu perantaranya adalah Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bagaimana seseorang tadi bisa melupakan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sedangkan Nabi kita luar biasa cintanya kepada kita.
Luar biasa pengorbanan Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam kepada kita. Makanya majlis yang seperti ini yang dikatakan oleh Al-Habib Ali yang maulidnya kita baca tadi, la jama' la syakka tughfar jami'ud dzunub. Perkumpulan yang seperti ini, yang apa yang sudah kita baca tadi itu adalah perkumpulan yang tidak diragukan lagi bahwa segala dosa kita diampuni oleh Allah Subhanahu wa taala. Imam Ghazali itu pernah mengkisahkan satu kisah. Sebenarnya kisah ini kisah wafatnya Sayyidah Fatimah Zahra. Tetapi endingnya, tahu endingnya? Akhir daripada kisah ini sebenarnya ada salah satu kisah yang menarik bagaimana kecintaan Nabi itu kepada umatnya luar biasa. Jadi Imam Ghazali sebenarnya mengkisahkan wafatnya Sayyidah Fatimah, putri tercinta Nabi Muhammad SAW. Tapi nanti di akhir cerita itu Imam Ghazali mengkisahkan juga betapa besarnya kecintaan Nabi itu kepada kita sebagai umatnya. Jadi ketika Sayyidina Ali bin Abi Thalib masuk ke rumah, beliau melihat satu pemandangan yang tidak terbiasa. Jadi Sayyidah Fatimah itu membasuh kepala anak beliau Sayyidina Hasan, Sayyidina Husain. Kemudian baju yang sudah dipakai tadi itu beliau cuci. Kemudian masak. Dan Sayyidah Fatimah tidak berbicara sama sekali kepada Sayyidina Ali bin Abi Thalib. Karena memang setelah Nabi itu wafat, Sayyidah Fatimah itu kada banyak pendir. Setelah ditinggal oleh Nabi Muhammad, Sayyidah Fatimah itu banyak berpuasa. Dan bahkan banyak menangis. Ini pemandangan yang tidak seperti biasa yang dilihat oleh Sayyidina Ali bin Abi Thalib. Akhirnya Sayyidina Ali bertanya, wahai yabnata Rasulillah, sekalipun istrinya, tapi Sayyidina Ali itu tidak pernah menyebut Sayyidah Fatimah itu dengan nama saja. Sekalipun istrinya, wahai istriku Fatimah, wahai putri Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Karena ta'aduban, karena beliau mengerti bahwa perempuan yang satu ini yang dikatakan oleh Nabi Muhammad, Fatimah bid'atun minni faman aghdabaha faqad aghdabani. Fatimah putriku adalah belahan jiwaku, darah dagingku. Siapa orang yang membuat putriku ini marah, maka sama orang tadi membuat aku juga marah. Jadi beliau menjaga-jaga, harus ada adab, sekalipun istri sendiri. Tapi yang dipanggil wahai putri Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Aku melihat satu pemandangan yang tidak seperti biasa. Maka Sayyidah Fatimah mengatakan, ya wahai suamiku Ali bin Abi Thalib, aku ini masak. Bahkan beliau itu masak tidak seperti biasanya. Di hari itu beliau masak lebih banyak daripada biasanya. Maka Sayyidah Fatimah mengatakan, aku ini hendak tolak. Aku ingin bepergian. Sayyidina Ali masih belum connect, masih belum paham. Biasanya Sayyidah Fatimah itu bila keluar, bukan kayak perempuan zaman sekarang. Perempuan kalau sekarang keluar, selain ngantar anak, selain ke pasar, ya jalan-jalan lah, shopping, kemana ya enggak. Sayyidah Fatimah itu keluarnya hanya ziarah ke makam Nabi Muhammad SAW. Bahkan para sahabat itu kada tahu bagaimana wajah Sayyidah Fatimah, bagaimana lekuk tubuh Sidin. Ada biasa. Kenapa orangnya itu disifati oleh Nabi, anakku Fatimah ini bidadari yang Allah anak di dunia. Bagaimana sifat bidadari? Ujar Allah, hurun maksuratun bil khiyam. Ujar Allah, bidadari di surga itu bapatak aja di rumah, bepingit, ya kalau nak kayak perempuan mau kawin, ya kalau sebulanan di rumah aja. Begitu juga bidadari nggak pernah keluar, hanya dilihat oleh mungkin ya yang mahramnya, enggak. Bahkan Sayyidah Fatimah kenapa disambat bidadari yang Allah andak di dunia? Karena sifatnya seperti sifat bidadari juga. Bidadari itu kada keluar darah. Sayyidah Fatimah itu kada suah, tidak pernah keluar darah haid, tidak pernah datang bulan. Bahkan setelah melahirkan Sayyidina Hasan dan Husain tidak keluar darah nifas. Jadi seperti bagaimana sifat bidadari yang Allah ciptakan di surga. Biasanya keluar itu ziarah ke makam Nabi. Lalu beliau mengatakan, idza ishtadda syauqi zurtu qabraka bagian
anuhu wa ashku la araka mujawi biyasakinal qabri 'allamtanil hawa wa dzikruka ansani jami'al masaib. Fa in taku anni fit turabi maghiban fama kunta fil qalbil hazini bihaibi. Sayyidah Fatimah itu bila sudah rindu yang serindu-rindunya kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ini yang beliau katakan, bila aku ini rindu maka zurtu qabraka baqiyan, aku akan ziarah ke makam wahai Nabi Muhammad baqiyan, dalam keadaan titik banyu mata, dalam keadaan menangis. Anuhu wa ashku, aku merintih, aku ini curhat, dan aku tidak mendengar engkau menjawab daripada curhatanku. Bila lagi hidup, Sayyidah Fatimah itu bila curhat kepada Nabi, ya pasti Nabi itu memberikan solusi, memberikan motivasi, memberikan semangat, ya enggak? Ketika Nabi wafat, ya hanya itu aja yang bisa dilakukan oleh Sayyidah Fatimah. Kemudian beliau juga mengatakan, ya sakinal qabri 'allamtanil hawa, wahai orang yang terkubur di dalam tanah ini, wahai Nabi Muhammad, engkau telah mengajarkanku apa arti cinta yang sesungguhnya. Sehingga wa dzikruka ansani jami'al masaib. Ketika aku menyebut namamu, mengingat namamu, maka musibah yang menimpa kepadaku akan hilang sekejap, seketika itu. Berkat apa tadi? Menyebut atau mengingat atau menggenang Nabi Muhammad, maka musibah yang menimpa beliau seakan-akan hilang. Sekalipun engkau ini telah jauh daripada pandangan mataku, tapi engkau selalu bersemayam dalam hatiku. Sayyidah Fatimah ini luar biasa, ujian yang diberikan oleh Allah ini luar biasa. Karena Sayyidah Fatimah itu ada makan, termasuk keluarga Sayyidina Ali, Sayyidina Hasan, Sayyidina itu tidak makan 3 hari. Kebetulan Nabi Muhammad itu beelang bahasa Banjarnya, ya kalau Nabi itu rancak beelang ke rumah Sayyidah Fatimah. Nah, ketika datang ke rumah Sayyidah Fatimah, maka Siti Fatimah mengatakan, ya Rasulullah, kami belum makan 3 hari. Kalau kami insya Allah kami sanggup menahan. Tetapi cucu pianina Hasan wal Husain menangis kelaparan, kayak apa bayangkan 3 hari kada makan. Maka kata Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ya Fatimah, laki 3 ayyam wa li abiki 4 ayyam. Bila pian 3 hari belum makan, maka abah pian 4 hari belum makan. Padahal siapa ini? Habibullah, kekasih Allah, ya enggak? Makhluk yang paling mulia di sisi Allah Subhanahu wa taala. Tetapi Nabi tidak berdiam diri, kelihatan keluarganya kelaparan, maka Nabi itu keluar, berusaha, berikhtiar. Ya kalau mencari pekerjaan, walaupun sebetulnya Nabi itu jaka sini ada begawe din lah. Itu Allah menyuruh gunung-gunung yang ada di Mekah menghadap kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jika Nabi itu minta kepada Allah, ya Allah, maka turun itu uang dari langit. Tidak perlu meminta sebagaimana Nabi Allah Sulaiman, Rabbi habli mulkan la yambaghi li ahadin min ba'di. Nabi Sulaiman itu meminta dulu kepada Allah baru diberi. Nabi Muhammad tidak perlu meminta dunia, Allah yang menawari, tapi ditolak oleh Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bagaimana dalam riwayat 5 gunung yang ada di Mekah di waktu itu menghadap kepada Nabi Muhammad, dan ketika menghadap kepada Nabi Muhammad, gunung itu telah dirubah oleh Allah menjadi emas. Bayangkan, kita nggak usah lihat gunung emas, ada emas orang letak gugur di jalan, ya kalau yang ambil ada kah? Itu emas kecil aja. Nabi dihadapkan dengan 5 gunung yang ada di Mekah, menghadap, merengek, menangis, merayu, memaksa Nabi Muhammad menerima tawaran Allah Subhanahu wa taala. Warawadatul jibalu syummumin zahabin an nafsihi fa araha ayyama syamami, dalam burdaya kalak. Bahkan jangankan diterima, diitihe, dilihat oleh Nabi itu ada. Padahal ini sudah nyata gunung emas Freeport itu yang ada di Papua, ya kalau itu sudah berapa puluh tahun itu dikaruk, ya kalau lawan pasirnya berapa ton sudah. Jangannya misal bujur-bujur Freeport itu dikelola, ini insya Allah rakyat Indonesia itu tidak ada yang kelaparan. Pasti hari-hari itu makan.
Ini hanya sekadar privat. Bagaimana misalnya gunung emas itu diterima oleh Nabi Muhammad, maka Sayyidah Fatimah tidak akan kelaparan sampai berhari-hari, atau bahkan sampai wayahine keluarga Sayyidina zuriat akan menjadi orang-orang yang besar, menjadi bos-bos, menjadi orang yang kaya raya. Tetapi Nabi Muhammad menolak tawaran daripada Allah Subhanahu wa taala. Wa akkadat zuhdahu fiha daruratuhu innad darurata la ta'du 'alal islam. Ada kalanya orang itu menolak kemudian menyesal, ya enggak? Sampai misalnya dikasih orang uang, enggak usah. Sampai rumah, ya Allah kenapa enggak saya terima? Menyesal. Apakah Nabi itu menyesal ketika menolak gunung emas tadi itu? Bahkan dalam riwayat gunung emas itu berkali-kali menghadap kepada Nabi Muhammad, tetapi sama saja ditolak oleh Nabi Muhammad. Bahkan dibuktikan oleh Nabi Muhammad tidak maunya beliau dengan dunia, tidak ada hajat dengan dunia, ya Allah. Dengan beliau tadi tidak menerima dunia tersebut. Kenapa? Karena memang Allah menjaga para nabi, Isa maksum. Tidak mungkin juga Nabi itu menerima daripada dunia tadi. Bahkan kemudian Imam Muslim melanjutkan apa itu setelah itu, akadat zudahu fiha daruratuhu innad darurata la ta'du 'alal isam wa kaifa tad'u ila dunya daruratu man laulahu lam tukhrajid dunya minal 'adami. Dan kadang mungkin juga Nabi itu menerima dunia sedangkan Allah ini tidak menciptakan dunia. Itu karena berkat Nabi Muhammad SAW. Ada dunia, Allah keluarkan dunia seisinya, minyaknya, batu baranya, emasnya, berliannya, semua yang ada di dunia ini Allah ciptakan karena Nabi kita Muhammad SAW. Jadi Sayyidah Fatimah sampai 3 hari Nabi itu keluar akhirnya. Walaupun cukup sebenarnya Nabi Muhammad untuk meminta kepada Allah, ya Allah turunkan makanan, datang itu makanan. Tetapi beliau berikhtiar sampai beliau menemukan ada seorang badui ada di pinggir sumur ngambil air. Lalu Nabi Muhammad mendekati dan bertanya kepada badui tadi, pian ini ada perlu jasa kah? Kenapa? Aku ini mau begawe, aku ini mau bekerja. Oh aja kata Bapak Jarang Badui tadi. Upahnya setiap kamu mengambil air di sumur satu kali mengambil air tadi itu, maka gajinya upahnya 3 buah kurma. Nggih, aku raja sudah Nabi. Akhirnya beliau menerima tawaran tersebut. Sekali mengambil air, kemudian beliau langsung meminta upah tersebut. Kenapa? Beliau perlu tenaga. 4 hari tidak makan, bayangkan harus bekerja mengambil air di sumur, menimba air di sumur. Pertama kali beliau langsung meminta, bolehkah saya minta gaji saya, upah saya yang pertama 3 buah daripada kurma. Langsung dimakan, alhamdulillah. Kemudian beliau melanjutkan sekali, 2 kali, sampai 8 kali, sampai yang ke-9 kali ternyata tali daripada ember atau daripada timba tadi itu putus pagar. Embernya gugur ke sumur. Nang Badui melihat tali tadi itu lepas daripada ember atau timba tadi itu, marah nang Badui tadi. Lalu Nabi Muhammad itu ditampar oleh Badui tadi, ditampar. Ya kami ini bujur begawi gak ada kah? Macam-macam disambati, dihapake. Dan gaji yang kurma yang beliau terima, artinya 1 kali sampai 8 kali, berarti berapa itu? Sekali mengambil banyu kan gajinya 3 buting kurma. 8 kali 3 berarti berapa itu? Jadi gaji kurma itu ditimbai, dilempar di hadapan Nabi Muhammad SAW. Nabi tidak berubah, raut wajah sedang tetap takurihing, senyum bersenyum. Bahkan Nabi ini bertanggung jawab turun ke sumur tadi mengambil ember atau timba tadi. Lalu diserahkan kepada Badui tadi. Saya minta maaf ya kalau saya membuat sampean marah. Tapi saya bersyukur alhamdulillah sudah pian beri kerjaan. Cangang. Nang Badui tadi melihat akhlak mulia Nabi Muhammad ini enggak kedip, ada bikijib. Ya enggak ada bikijib. Bahkan mengatakan, jangan-janganlah ini akhlaknya luar biasa. Sudah aku tampar, kurmanya aku lempar, ya enggak.
Bahkan dia masih berkata-kata dengan kata-kata yang bagus. Apakah ini yang menjadi buah bibir masyarakat adanya nabi akhir zaman yang namanya Muhammad? Ini kisah belum beriman. Kisah ada sebuah berdapat lawan nabi. Ya kalau pasti sudah tidak diragukan lagi yang aku tampar ini adalah seorang nabi. Maka ketika itu langsung ambil parang, tangannya yang bekas menampar nabi itu ditataknya. Dipotong, namanya tangannya dipotong, keluar darah, siup, ya enggak, pingsan. Sejam sadar orang ini, lalu mengambil tangannya yang putus tadi, dan berteriak sepanjang jalan, ya apa ngarannya, wa musibata ya ashaba Muhammad aja. Musibah menimpa ulun wahai sahabat-sahabat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sepanjang jalan mencari di mana rumah Nabi Muhammad. Sampai ke rumahnya, ternyata Nabi Muhammad ada di situ. Nabi ada di rumah putri Sayyidina Sayyidah Fatimah yang kebetulan memangku Sayyidina Hasan, Sayyidina Husain dan memberi makan kurma tadi dari hasil kerja Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kemudian Nabi mendengar ada abutnya di luar nih, ya kalau ada suara-suara heboh nih, apa nih, ada orang yang berteriak-teriak. Ternyata Badui tadi itu. Ketika Badui tadi itu melihat di hadapan Nabi Muhammad, langsung diragap. Langsung Nabi itu dipeluk oleh Badui tadi dan meminta maaf. Kemudian ujian Nabi, kenapa pian tatak tangan pian nih? Kenapa pian potong tanganmu ini? Ya Rasulullah, ini tangan sudah menampar Nabi, pantas untuk dipotong. Tapi Nabi mengatakan aslim taslam, sudah pian masuk Islam aja selamat. Inggih ulun aku raja hakun haja, aku mau haja, mau apa namanya, aku mau saja masuk Islam asal bulikakan tangan ulun nih. Kembalikan lagi tangan ulun ke asal. Maka mana tangan pian tadi itu dijapai lawan Nabi, dipegang. Nabi mengatakan bismillahirrahmanirrahim, maka tangan tadi kembali ke asal. Bagaimana perjuangan Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bahkan Sayyidah Fatimah itu pernah mengatakan, saking banyaknya beliau itu mendapat ujian dari Allah Subhanahu wa taala, subbat alayya masaib law annaha waradat ala jabalin la asbaha hawiya. Aku ini diberi oleh Allah ujian yang luar biasa. Sampai jikanya ujian ulun inilah ditaruh di andak, di gunung, nang genal, nang kokok, gunung itu hancur. Kita tidak bisa membayangkan bagaimana Allah beratnya ujian yang Allah berikan kepada Sayyidah Fatimah. Tapi ujian itu bukan seberapa, kata Sayyidina. Aku kelaparan ini biasa. Aku kada makan biasa. Bahkan beliau memiliki baju selembar saja bajunya. Kadang bergantian lawan Sayyidina Ali bin Abi Thalib. Kalau perempuan sekarang, wah bajunya itu ada menghadang hari raya. Ya kalau perempuan bila ada melihat nang hanyar, apalagi nang tren, wah langsung tukar. Baju perempuan itu lebih banyak daripada baju laki-laki. Ya enggak? Itu fakta itu. Ya enggak? Sayyidah Fatimah itu biasa, aku kelaparan itu musibah yang biasa. Aku tidak makan, aku tidak memiliki baju, itu musibah yang biasa. Dimaksud adalah wa musibati fil Mustafa law annaha subbat 'alal ayyami sirna layaliya. Musibah yang aku ini pinanya kada kau menyandang. Artinya aku ini tidak bisa menanggung beratnya musibah ini adalah wafatnya Nabi Muhammad SAW. Ini kada kau aku nakdam, kada kau menyandang sudah. Jadi seandainya musibah ini diandak, ditaruh di tengah hari yang panas, maka akan menjadi malam yang gelap gulita. Artinya pertanda bahwa Sayyidah Fatimah sangat merindukan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Makanya Sayyidah Fatimah itu bila ziarah ke makam Nabi Muhammad, beliau itu mengambil segenggam tanah pekuburan. Bahkan diriwayatkan tanah pekuburan Nabi itu ada bekeramik. Ya kalau yang lihat wayah ini itulah ada bekeramik. Itu kan di luar. Jadi makam Nabi itu ada beberapa kali renovasi. Yang terakhir masuk ke makam Nabi itu Imam Samhudi. Di waktu itu beliau masuk karena memang ada renovasi. Itu masih tanah. Bahkan hatap kubur Nabi Muhammad itu daripada pelepah kurma, sangat sederhana.
Yang pian lihat wah ini itu kan karena memang dilapisi dengan tembok baja. Yang asalnya masih seperti semula, kubur Nabi Muhammad masih ada tanah. Maka Sayyidah Fatimah itu bila ziarah ke makam Nabi, beliau menggenggam segenggam tanah dan mengatakan madza ala man syamma turbata Ahmadin ala yashumma madaz zamani ghawaliya. Siapa orang yang sudah mencium harumnya tanah kuburan Nabi Muhammad, maka selama dia hidup tidak akan menemukan bau harum yang seharum tanah kuburan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Itu tempat yang paling harum sudah. Itu tempat yang paling wangi. Itu tempat yang paling spesial. Jadi kalau ziarah diambil tanah Nabi Muhammad dan diusap-usapkan di wajah Sidin. Dan sahabat tidak ada yang tidak ada yang menegur. Kenapa? Itu hal yang biasa, hal yang diperbolehkan oleh syariat. Jadi Sayyidah Fatimah itu bila meluapkan rasa rindunya ziarah ke makam Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sudah akhirnya Sayyidina Ali mengatakan, apabila pian bulik pikirannya mungkin Sayyidah Fatimah ini mau ziarah ke makam Nabi Muhammad. Kemudian bertanya Sayyidina Ali, apabila pian bulik kapan pulangnya? Kalau maka Sayyidah Fatimah, aku kada bulik-bulik lagi sudah sampai hari kiamat. Nah Sayyidina Ali hanya nyambung baru connect. Artinya ini mungkin perpisahan ini, mungkin mau wafat nih. Kemudian beliau bertanya, dari mana pian tahu bahwa pin ini hendak wafat? Malam tadi aku bermimpi Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ujar Nabi, wahai putriku Fatimah, Abah ini sudah dendaban sudah. Abah ini sudah sangat rindu kepadamu. Maka kada lawas lagi esok ini meninggal. Maka ketika itu Sayyidah Fatimah mengatakan, nah Nabi ada sudah di hadapanku, bahkan malaikat Israel sudah datang di hadapanku, dan aku melihat malaikat-malaikat Allah ini menunggu di atas langit. Lalu beliau ada satu wasiat, itu ada satu kotak punya Sayyidah Fatimah. Ini nama kisahkan Imam Ghazali mulai awal sampai akhir. Itu ada satu kotak yang bawa ke sini. Nah dalam kotak itu ada satu kertas. Karena bila aku meninggal, wahai Sayyidina Ali, bila aku meninggal, maka buat surat tadi itu, taruh surat tadi itu dalam kain kafanku. Maka penasaran Sayyidina Ali bin Abi Thalib, wahai Fatimah, apa isi surat itu? Sampai engkau memerintahkan aku untuk memasukkan dalam kain kafanmu. Maka jar Sayyidah Fatimah, oh ini rahasia. Maka ujar Sayyidina Ali, apakah masih ada rahasia di antara kita berdua? Akhirnya Sayyidah Fatimah membongkar rahasia tersebut. Apa isi daripada surat yang beliau simpan itu dalam kotak? Yang beliau berwasiat, bila aku mati, maka simpan taruh kertas itu dalam kain kafanku. Maka mulailah Sayyidah Fatimah bercerita. Dulu ketika Nabi hendak mengawinkan ulun lawan pian. Ya kalau kisahnya kayak itu. Dengan mahar, berapa maharnya? 400 dirham. Jaka bahasa Banjar itu jujurannya 400 dirham sedikit. Dan itu pun daripada hasil Sayyidina Ali bin Abi Thalib menjual baju perang Sidin. Jadi hendak melamar Sayyidah Fatimah, duit kadada, ya kalau harta kadada, ada tak tinggal baju perang Sidin aja. Maka ujar Nabi, itu bang sudah jual di pasar payu 400 dirham. Perkawinan yang paling sederhana dan perkawinan tapi yang paling spesial. Kenapa? Karena sebelum Allah memerintahkan Sayyidah Fatimah dan Ali bin Abi Thalib kawin di dunia secara zahir, secara langsung, sebelum itu Allah sudah mengawinkan terlebih dahulu. Allah itu mengumpulkan berataan malaikat di Baitul Ma'mur. Allah yang menjadi saksi, berataan malaikat juga menjadi saksi atas perkawinan Sayyidina Fatimah Zahra dengan Ali bin Abi Thalib. Bila kita lihat pernikahan yang megah yang ada di atas dunia ini, ya kalau ada yang keluar duit miliaran bahkan triliunan, luar biasa. Ada yang acara pesta pernikahannya itu berhari-hari, ya kalau tapi tidak bisa sebanding, tidak bisa mengungguli perkawinan daripada putri Nabi dengan Sayyidina Ali bin Abi Thalib. Kenapa? Allah nang mengawinkan langsung, nang menjadi saksi berataan malaikat di Baitul Ma'mur. Saking mulianya Sayyidah Fatimah Zahra. Lalu kemudian
Ya Rasulullah, wahai putriku Fatimah, aku hendak mengawinakan pian lawan Ali bin Abi Thalib. Pian ridhalah bila maharnya jujurannya 400 dirham ini. Maka ujar Sayyidah Fatimah, raditu aliyan walam arda bisadaq. Wahai Nabi Muhammad, bila pian hendak mengawinakan ulun dengan Sayyidina Ali, ulun ridha. Tapi bila maharnya saitu, ulun kada ridha. Bukan berarti sidin mata duitan, ini belum tuntung lagi kisahnya ya. Kalau bila kita kan aku kada ridha saitu jujurannya, nah berarti minta tambahan itu ya. Kalau kurang itu, kenapa saitu ya? Kalau ini kada zaman lagi jujuran saitu. Imbah itu apa yang pian minta ya Rasulullah? Pian minta mahar napa dari Ali bin Abi Thalib. Maka sampai turunlah malaikat Jibril mengatakan, wahai Nabi Muhammad, ada pesan dari Allah, katakan kepada putrimu Fatimah bahwa Allah menyediakan surga dan seisinya mahar untuk Sayyidah Fatimah. Disampaikan, nah Allah datang malaikat Jibril membawa kabar gembira. Ujar Allah, Allah jadikan mahar perkawinan pintu surga dan seisinya. Ridha lah pian, belum ridha lagi ya wahai Nabi Muhammad. Ini surga seisinya ya. Kalau ini kada ada anunya, ini nominalnya nih kada kawa mungkin berapa triliun tuh, mungkin bahkan lebih pada ini surga seisinya. Bingung Nabi Muhammad, lalu pian ini minta apa? Maka Sayyidah Fatimah mengatakan, wahai Nabi Muhammad, aku kada minta harta sebujurnya, aku kada minta surga dan seisinya, aku kada minta. Tapi yang ulun minta adalah Allah memberikan syafaat gesan umat pian. Kenapa? Karena ulun melihat, wahai Rasulullah, pian ini setiap detiknya yang pian pikirkan adalah Nabi Muhammad SAW. Hakun belapar, hakun kada makan, hakun hidup susah, memperjuangkan ya kalau sayang kepada umat Nabi Muhammad SAW. Nang pian pikirakan itu umat pian aja. Makanya ulun ini meminta kepada Allah mahar syafaat gesan umat pian. Lalu sampai datang malaikat Jibril membawa kertas stempel langsung dari Allah, perjanjian bahwa Allah menyediakan syafaat gesan umat Nabi Muhammad sebagai mahar perkawinan Sayyidah Fatimah dan Sayyidina Ali bin Abi Thalib. Lalu jar Fatimah, karena ini nak ulun bawa jika di akhirat ulun berhadap dengan Allah Subhanahu wa taala. Jadi maksudnya Sayyidah Fatimah itu sidin kada mau melihat Nabi itu berjuang seorangan kena di akhirat. Karena bisa kita lihat, nanti bisa kita lihat orang yang paling sibuk di akhirat itu adalah Nabi Muhammad SAW. Orang yang paling mencari umatnya adalah Nabi kita Muhammad SAW. Bercari sedin, melihat kalau mencari umatnya supaya selamatan. Maka jar Sayyidah Fatimah, aku kada mau lagi Nabi itu berjuang seorangan. Cukup sudah Nabi ini di dunia ini susah, banyak musibah, banyak ujian. Aku hendak napa? Umpat memperjuangkan untuk mendapatkan memperjuangkan agar umat Nabi Muhammad ini mendapat syafaat dari Allah Subhanahu wa taala. Jadi isi perjanjian tersebut adalah sebagai mahar daripada Sayyidah Fatimah dan Sayyidina Ali bin Abi Thalib. Ayo sudah, maka dibuat kadalawas. Setelah itu Sayyidah Fatimah menyuruh Sayyidina Ali keluar, itu bawa nih Sayyidina Hasan, Sayyidina Husain. Kebetulan di waktu itu ada seorang ajus, seorang nenek-nenek. Jadi nenek-nenek ini bahano ada datang untuk membantu, kadang-kadang membantu Sayyidah Fatimah. Keluar dulu, nah bawa anakku Hasan Husain dibawa dulu. Lalu Sayyidah Fatimah mandi seorang, mengafani seorang. Itu ada kapas ini sisa kapas yang dipakai Rasulullah SAW ketika sidin wafat. Ada sisa-sisa kapas, dimasukkan seorang kapas tadi itu. Nah dimasukkan seorang di hidung sidin, di telinga sidin. Lalu kemudian menutup wajahnya, lalu beliau mengatakan asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna muhammadar rasulullah. Lalu di waktu itu Allah menyuruh malaikat Israel untuk mencabut nyawa sidin.
Ketika masuk waktu duha, maka masuk Sayyidina Hasan, Sayyidina Husain. Biasanya memang Sayyidah Fatimah ini sembahyang duha. Kalau dia gerak, sembahyang dia gerak, ada bergerak. Sampai terjadilah keributan, sampai datang Sayyidina Ali bin Abi Thalib. Ketika dibuka pelindung daripada wajah beliau, maka sudah wafat. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Artinya, hadirin hadirat yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala, Nabi itu sangat cinta kepada kita. Paling kada kita ini belum bisa membalas jasa Nabi Muhammad, minimal kita ini menghimungi, minimal kita ini menyenangkan hati Nabi Muhammad SAW. Ya salah satunya dengan perkumpulan seperti ini. Nabi itu paling senang melihat umatnya itu membaca maulid, bersolawat dan salam kepada Nabi Muhammad, memuji Nabi Muhammad. Ini salah satu gawian atau pekerjaan yang sangat dicintai oleh Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala bukan menjadikan kita orang yang hanya mengaku sebagai umat Nabi Muhammad, tapi diakui menjadi umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bukan hanya orang yang mengaku cinta kepada Nabi Muhammad, mudah-mudahan Nabi juga cinta kepada kita. Mudah-mudahan keberkahan majelis ini, keberkahan maulid Nabi yang kita baca, keberkahan salawat dan salam yang sudah kita baca, mengalir keberkahannya kepada rumah tangga kita. Allah jadikan rumah tangga yang sakinah, mawaddah warahmah. Keberkahan tersebut mengalir kepada anak-anak kita. Allah jadikan anak-anak kita anak-anak yang saleh salehah, anak-anak yang berbakti kepada orang tua, anak-anak yang ahli salat, ahli salawat, ahli zikir, ahli Al-Quran, anak-anak yang Allah jauhkan daripada rusaknya zaman, daripada pergaulan bebas, daripada narkoba, minuman keras, anak-anak yang dibanggakan oleh Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mudah-mudahan bila ada nanggering, mudah-mudahan diangkat segala penyakitnya oleh Allah Subhanahu wa taala. Nang ada masalah, mudah-mudahan diberi jalan keluar. Nang ada hutang, mudah-mudahan diberi jalan oleh Allah rezeki yang luas, yang halal, yang barakah. Mudah-mudahan berkat Nabi kita Muhammad, bijahi Sayyidina Muhammad, Allah mematikan kita dalam keadaan yang baik, di tempat yang baik, dalam keadaan yang Allah ridhai, dalam keadaan husnul khatimah, husnul khatimah, husnul khatimah. Amin ya rabbal alamin. Mungkin ini saja yang sudah sampaikan. Kurang lebihnya ulun minta maaf, minta halal, minta ridha yang seberatan. Mudah-mudahan ada manfaatnya. Hadza minni, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. لا إله إلا الله والله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد. لا إله إلا الله والله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس. لا إله إلا الله والله أكبر ولله الحمد. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. أفضل ذكر الله لا إله إلا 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 الله إلا الله لا إله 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 إلا الله
لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله إلا الله لا إله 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 إلا الله إلا الله لا إله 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 إلا الله إلا الله لا إله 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 إلا الله سيدنا محمد رسول الله اللهم صل على سيدنا محمد اللهم صل عليه وسلم اللهم صل على سيدنا محمد يا رب صل عليه وسلم سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم سبحان الله به سبحان الله العظيم سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم سبحان الله سبحان الله العظيم سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم سبحان الله وبحمده سبحان الله العلي العظيم الفاتحة بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا مولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين اللهم إنا نسألك أن تثيبنا على قراءاتنا هذه وغيرها ثوابا جزيلا وأجرا منك عظيما وأن تتقبلها منا بفضلك وإحسانك قبولا حسنا جميلا جليلا ونسألك اللهم أن توصلها وتبلغها وتقبلها وتجعلها هدية واصلة ورحمة نازلة وبركة شاملة وصدقة متقبلة ودعوة مستجابة نقدم ذلك ونوديه لحضرة سيدنا ونبينا وحبيبنا وشفيعنا وقرة أعيننا ومولانا محمد صلى الله عليه وسلم وسائر الأنبياء والمرسلين صلوات الله وسلامه عليه وعليهم أجمعين ثم أرواح جميع آله وأزواجه الطيبين الطاهرين وأصحابه الكرام الغر الميامين أجمعين والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين ثم أرواح جميع الأولياء والعلماء والشهداء والصالحين والأئمة الراشدين والأئمة المجتهدين ومقلدين في الدين والدعاة المخلصين وجميع سادة الصوفية والمحققين وجميع الأولياء الكون أجمعين نخص بذكر سيدنا الإمام المهاجر إلى الله أحمد بن عيسى وسيدنا الإمام الأستاذ الأعظم الفقيه المقدم محمد بن علي بعلوي وسيدنا الإمام علوي عم الفقيه وأصولهم وفروعهم ومن انتسب إليهم أجمعين وجميع ساداتنا آل بعلوي من مشارق الأرض إلى مغاربها برها وبحرها ثم الفقيه المقدم الثاني سيدنا الحبيب عبد الرحمن بن محمد السقاف وابنه سيدنا الحبيب عمر المهضر وسيدنا الحبيب أبي بكر السكران ثم أروي كتب الملأ وإمام الأولياء وسلطان الوجود شمس الشموس محيي النفوس سيدنا الحبيب عبد الله بن أبي بكر العيدروس الأكبر وابنه سيدنا الحبيب أبي بكر بن عبد الله العيدروس العدمي ثم لأروي فخر الوجود سيدنا ومولانا الشيخ أبي بكر بن سالم وأخيه كتب الأكوان مولانا الحبيب عقيل بن سالم ثم أروي سيدنا الإمام
الإمام الحبيب أحمد بن محمد الحبشي مولى الشعب، والحبيب عبد الرحمن بن محمد الجوفري مولى العرش، ثم على روح قطب الأنفاس سيدنا الحبيب عمر بن عبد الرحمن العطاس، والشيخ علي بن عبد الله بارس، وسيدنا سلطان الأولياء سيدنا الشيخ عبد القادر الجيلاني، وقطب الرباني وغوث الصمداني مولانا الشيخ عبد القادر الجيلاني، ثم على روح قطب الدعوة والإرشاد وغوث العباد والبلاد سيدنا الحبيب عبد الله بن علاوي بن محمد الحداد، ثم على روح قطب الولي سيدنا الحبيب علي بن محمد بن حسين الحبشي، ثم على روح سيدنا الإمام الحبيب القطب أبي بكر بن محمد بن عمر السقاف، ثم على روح جميع أهل الزنبال والفرات وأقدر والبشر والمعلى والبقي وشبيقة، ثم على روح قطب الرباني وغوث الصمداني سلطان الأولياء سيدنا الشيخ عبد القادر الجيلاني، وقطب الأكوان مولانا الشيخ محمد بن عبد الكريم القادري الحسني السمان، وخليفته قطب البلاد وإمام أهل الرشاد سيدي ومولانا الشيخ محمد أرشد بن عبد الله البنجري، والشيخ زين العلمي بن عبد الصمد، والشيخ محمد كشف الأنوار بن الحديث إسماعيل، والشيخ شرواني عبدا، والشيخ شعراني عارف، والشيخ سلمان موليا، والشيخ سلمان جليل، وسيدنا مولانا الشيخ محمد زيني بن عبد الغني، وسيدنا الحبيب حسين بن جعفر الهبش، والحبيب علي بن أحمد العدروس، وجميع الحبائب والصالحين والأولياء والعلماء العاملين الموجودين في هذه البلدة، مع روح جميع مشايخنا ومشايخ مشايخنا، وجميع آبائنا وأمهاتنا وأجدادنا وجداتنا وأعمامنا وعماتنا وأخوالنا وخالاتنا وذوي رحمنا وقراباتنا وجميع أحبابنا أجمعين، نخص بالذكر لروح المرحومة والمغفر لها حاجة نرسها بنت درهم وأصولها وفروعها ومن انتسب إليها أجمعين، وجميع أموات من أنفق أموالهم لهذا المجلس ولمن ساعد في هذا المجلس، أوصل اللهم ثواب ذلك منا إليهم، اللهم اجعل قراءتنا وغيرها فداء لهم من النار وفكاكا لهم من النار وعتقا لهم من النار ونجاة لهم من النار وسترا لهم من النار وشراء لهم من النار، اللهم اغفر لهم وارحمهم وعافهم واعف عنهم، اللهم اغفر لهم وارحمهم وعافهم واعف عنهم، اللهم اغفر لهم وارحمهم وعافهم واعف عنهم، اللهم اجعل قبورهم رياضا من رياض الجنان ولا تجعل قبورهم حفرا من حفر النيران، اللهم انزل الرحمة والمغفرة والشفاعة والنعمة والبركة على جميع أهل القبور من المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات، ولا تخن اللهم في غفلة ولا تأخذنا على غره، واجعل آخر كلامنا عند انتهاء آجالنا من الدنيا قولا لا إله إلا الله سيدنا محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم، اللهم أحينا بالإيمان وتوفنا مع الإيمان واحشرنا في زمرة أهل الإيمان برحمتك يا رحيم يا رحمن، ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار، ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم، وصلى الله على سيدنا ونبينا محمد النبي الأمي الحبيب العلي القدر العظيم الجاه وعلى آله وصحبه وسلم، والحمد لله رب العالمين.